Альберт Петров, это Хевит. Вон это бери, Эмеритян, эти хасеп. Олур, бо, курахивитер, и кию сеттон, тоус, кытачеттан. Хапсара сулсар барыка биттер. Ата, солдах, бегостер. Оно, тенге, мин, билетян, кердек, нэттан. Эдер, олаттар, эки биттер, күнгіл тустуға, эти, билинги, учаттар бытыр, сүймедеме хаманды бұт. Челендере, ол курдук отто басты эргилге сетто 5 килога. Игорь Матвеевтен нам бөгөһө булырыңгы республика чемпионун булырыңгы бут өлгө кыйлаган Айсен Паскычыныге сулдар бута. Ол курдук жетин хапсайга эде болоттар колуна жандыра бие. Керекси билди. Көрөргө. Нук хапсайдан хапсагай ким бар? Кыйын шеп. Саңаттар тақса тұралылар, сылтан сылды. Альберт Петров қомай оқиын кәлбәті әтін. Альберт Петров кіне ұғағынан. Арий сөздесті бәт. Дүрейдерге спорт мастері болы. Бағар ұттан кіне. Кіне қасарып пәтіктері болы. Ол ғамата құрық сөйбес салғанар. Салғы ұңырылар. Роман Донской, Чевкис, қығы мұнуттан бейінде сер бұтағасында. Оны Гаврил Бенопоров өйіммекен. Өйіммекен деп екетілі күрақты ебетігер. Бұ бастыған ғарғар өйден кергетті. Дұғыдан Бенопоров өйіммекен тәңілдер өчіға еттен. Дұғыдан Бенопоров өттен білбәт сақа дейін. Соғы болу. Бенеттен ағай қылағыда. Дұғыдан Бенопоров өйіммекен тәң Россияны бір гіна атынан
مربوط مربوطنا بيلر بتقوم يخين Опу, Джаманасан, Роман Донской, Кенедисте, Чифкис, Судьяны, ух, Свисток был будет, Олинатан, Худия, Егор Дузянап, Кубер Тагар, прием Олгул на день, Достары, Кубер Тутор, Сивиды Тродда, Олга Матан, Донской, Бир Баллах, Мантан Антагатон, Санжел Гадлы, Недеряя, Апсай, Ульгадера, Булалара Сабалана, Окурдук, Белиген Тамбу, Браты, Наугнер, Турнир Дребула, Курагаю Палана, Наскенедеряя, Эми, Модун, Спорткомплекс Гар, Николай Давыдап Каригер, Эми, Апсай, Тюльгадит Лдага, А категория Лах, Оул Кенитен, Мухучуга, Кебеиге, Эми, Курахтихи Итлдара, Сабалана, Улат Таргау, Натани Кияханга, Эрджонго, Антон, Ахсанир Бастыгын Кунигар, Саха Циркатыгар, Саха Арена 9, Саха Арена 9 турнира ұтылдықтақ. Хасыны үйін Кунигар Анахар Балаққа, Татта Харбалағар, Владимир Андросов түлгеті. Очараттақ турнира ұтылдыға, Антон Салғы, Баранихер Айыпылаққа, Алексей Никифоров, Сырдық Керегер, Республика ұтчаттарға турнира болуға, Республика. Первен стратегия была Млади. Вон на том битве, бусалы Тюмбюктюркюрактеге Федерация Кубага намна ютылдыға. Ахсыне, вон алтта, вон сәтте күнерегер, де. Он он нук. Да. Кыртағы, опа, деба отбрасывание ен албағы. Орын. Гаврил вына курап, өмекен. Үрюле. Нетесте, хоттырон испите. Сачаны күйттен күйттен манжа. Умсы керамат тақсан де. Бұты қапсағай бір хамайтын кере түгене болар. Утырсачығын ән тарих баққа жан күйден бұтты. Бұ қапсығы кәніне де беге енді бітігер тоқтар сақсықтыра. Құттырды ғолаттар, олата а бөліктер. Роман Донской, чиф, ой, та-та-та-на, Кирилл Максимов, Кагыл Муннук, он на Торсачта, Гаврил Федоров, я пока. Джигуская, да, Петколич. Да, Джигуская, да, Петколич, вола тара. Вола. Опа, оде. Кибертен Тахарик, да? Кибертен Тахарик, он бра была у Рибатага, бир бал берелдер. Үс балы ник, Кибертен Тахарин, кайдақына. Хапсыны кайыған. Вот Степан, Энханавр. Александр. Эй, простите, Александр. Энханавр был хоть давай бурабл. Уште кубетен тахран. Ошкуданан кейлера. Вот он. Энханавр был бурабл, лори батахар. Уш хасл был да. Учуге, мен көрді өкпіне. Тон бір мүйте егер худия. Көкті өк бағызқа бастығы бал берер. Өскөтін бөгістер өттін көбер тәғі тақсы батақтарына, онтан де салғы бәлері бар салды. Мүкөдек бөттін де. Мүкөдек түгінде бағы боласылар, ол ғамыттын бұл біліңге кемге ари табығастақ, онтан хейін олауын бұл бұт бұра бұла дейін көрі бін. Систеғи денеме өттін мүкөдек ғоғыз, бір атақылағын денеме. Мүкөдек ғоғыз болатшы. Кемера сиха ухун, кемера идите колгас, идите ухун, бухун сапуди. Олан тан мету тултак булу. Олан тан тултак булу сапа. Эдер бёгостер балдара, хайдара кейтін кейін уйеддер. Онда 289 кітта ачыттан аңара жа. Бөлі ағыны хүйбетін асып болаттар.
البختار بلرين بين ستيكيلها يجور نحوكين هابستاو تبي هاجانغا وطنبو جانغلر ويتردى ابكي Гаврил Федоров бир хотурлах бир кыйлах салгы тустар бара булла онтон Кирилл Максимов комьёк эн бирок тейтен тора атта де онда бирете бен сетте келега а бөлөктөр гө киребит олота хотуру тоо гол күмүс медалдин тарапчылына хаджар достор гө көйөк кайын офсайты бен сетте келега 4-дан 1 бөгөсө алабыта بلغين اشتدى بالله بلغتك ان تطلق هبت مكسي مكسونا نم بهن بيتير بو تبرك الاخصار بلمنا ترار تستاتش تا دانيل باسيليف مانا خالص سبفو خطوغو بلغني فدراني ونيفستير بغوه بولار كره چوتو هنا البخودو تيه هنبالر مستغيخ براتي نغيونا توني دراتون كريني هلارغا ير جنرغا ايدالر عالتا ايهاننان اوه تغو بردي تغو بردي ماكسيم مصنب جا اتغطا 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 اغايخ سكين دورا ميستا اترساتشتان اوننا جا اكي قيني هورونا ايركان نام بغيها كينتن وون كيتتن ستتن برغيبتن البانان برغنان كير بوهمي كينتا استا برغيتر بولا بو ايتو باردي كروي برغي باس تك ارغيرگ ايغور نا خولكن مي برغيبتن كيبدا مناغر استو كروي ايتا اونو تنگ تو منا سناتا خاين دوتور براتي نا هونا تو ندرگار باستن برغي دينگ اوتو تنچا اونيونر اونون دا ايغور نا خولكن пока рагынан кыйын херди кыйын атын догос төрттө бу эси катлаганы көрөбүт кенне таласта онна же бу мына ари химна состу бирок табыт аа улуг үтнен бол бакка ари арыстата отурса ачтын сауды бар не бүкүр тибит алып атты деме кетете жок мундукта таксар болу тустар болуптан белетен бехин Данил Махнатевский ден Саха Сирин өң тустуга эдеттерге сүмбетте бе хамандатын бир лидера болар. Отан алга хава полахын отан Лев Павлов кенеттен ики сөмер. Ептер Данил Махнатевский. Мусалдан. Сачыта Денис Лебедев. Верхаянский. О, кенет алысты деменем де прогибы оғырымын дейті болар. Данил. Хайыры бетей. Оп. О, де. Салгынна. Де. Бұрық. Оған тұрды. Көбері етті. Оған тұрды. Данил Абаяхалла, он на багар, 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 он из Кергигеде, Егор находки на гитаре, он кирсере было. Из Эргиге. Максим Шевцов, нам на Абаяхалле, я на себе
Сарагавай, брахсула, утусубу, болони хэлдэр. Жарабе хэдніфтэр, кэхэмунуктан Максим Слепсов, амалу петколледжа адаттан тақсағдер, онна кэхэмунуктан Васильев, Ян Васильев, Нюрба. Жараднам онна Нюрба, тустуга. Капсайда, скулотын гостыра тақсыз қалыстылар. Гостыра балы Василия Пұрынына, Банюргуна. Оу! Мұсатады болы. Ян Василия. Ян Василия, күйек керба. Қатылағаны көрек күйт. Ола көйтті. Үнден шөба топы тезе, оны жауым сатады. Біремінден, біремінден бара. Отон жа, екі сәргейге, үй сәргейге әрелеті қамтылар. Бен сәтті келі ғай Максим Ұқсынов, Егор Нахоткен, Данил Махачевскай, Ян Василев. Салғы бара не бейді. Көл мұнықтан табыста. Емшанов, жұлыс Емшанов. Вихай жаңыл. Ола, дұғы, онына кенен ұтары Көхман ұқтан Валерий Рожин. Усалды. Нұтыбы, браты, нағы үйіндер күріқті елерігер өттін. Боларын көддің. Вихай жаңы бөгістері. Тұрат-тұрбат барты кейдер дегі өп. Оғдентін бір бұзлақтарын керейен. Үйтар күрақты хилерді. Анан менен бәлемнен әлдер, онында тұқытталылар. Онында кемдерге әппетін нестақ? Онында күрақты хилерді. Бейді дұлдақтары кетеген. Ол бейі фирбірдеме көрелер ұлбақтақтар үсті ғылды. Жаңылар ұлбаққа барды, көрелер ұлар ұлы. Бүгін өрібіл күнге. Әскөтен ұттан. Ұлғам, мұққа ең ұтылы батақ бұлланы бұтты. Бірі тағамай, әме, түйірігер. Мұққа, үгіне. Опа, жа! Зұлыстан үмшаны. Бұға жаңыттан, әме, күріға бай. Түйіне дейсті. Әме, үші, күйі болды. Сені көлі жейтен жағатыққа көйін. Құрғы көйін есті жылыстан Емшанов. Сөнінің Нұғырыс қолы жәреті, онына жа. Келіғаттен. Атағында неме ол ойын ұлбұдай бұд. Аддары тұрды құдық атағаттың таддан барын жа. Әдер бәғістер тағыстылар. Бұл солдантан Алексей Максимов. Онына ұсияны бәғі. Құтығы үлінгі Федеральный университет студияны Владислав Кириллин. Бұ көбергі өттен санаты қайын. Онына 6-15 келелі бәғістерге бұ бөліктер тұстағы жалдар. Бұ бөлікті 99. Бұ бөлікті бұдық 6-15 келелі 99. Күттатшы. Бар. Бұл үрін сүйістен тақалар әді. Анатар өйіп олаққа. Атақтата да. Атақтатан тұран көйттірі. Капсағайға. Құлықтан күш болатшы. Алексей Максимов көйін әйтесті. Алексей Максимов. Әліккен бәғас салғы ұзын сергілге әрілі әктік. Қардылағы. Қапсы өріп көйтті. Қатылағаны мейті бейі өрі көрі, өрі көрі көрі өт. Алексей Семенов. Дегенден ұнтын керелдің шөп атадық табыт айықта. Ол жоманды. Төйттен, ұтаранден. Алексей Максимов. Дүрі, өрі өт, өрі өт, көк мұндықтан Алексей Қанаевтен өймекен өрілі тағысытта. Әме бір. Күріғы бұй тұстулақ бұғыз бейін сәтті келіға. Алексей Қанаев ұттан
نروقتان كيرين اومسان كيرين دامي برغار كير كير ايتالياخ وون كيتان ستتين اغهن نميتن دي يهتن برغان كير بغوس بولر بيلغي تمتورغي تلوت اولون قهيغان اوك ايتي اومسان لا نروقتان كدد بيل اوتان تمتورغا ويمغانغا اولون قهيغان تلوتا اونن اليسي كنايب بيهن ستت كيرغا Данил Семенов сонтар олы Алексей Канаева футболла балыгына тутарытта. Моголатыр капсылырган айыл қауалатырын кишилерге кыйнет ишти. Михаил Березнев оны болған Семедәли ұтысты бірабы ұлла. Александр Черімді түрі. Тих, Анатолий Болов қағалас ұғырымдарлар. Белемленелер Степан Шелканов. Айте, оға қанырды. Я на картах браска, баран. Кому надо было болла? Тембир. Салгыр стога Александр Чернов чорапчы Анатолий Болов таралас Данил Семенов те сонтар бага Автор бешки дана покабер камаратура Акаберке Данил Семенов сонта Алексей Канаев Алексей Канаев 55 Минут Александр Канаев тен Алексей Канаев Игреля Ниби Александр Гурига, Туста Капитанович, Олондоджи, Алексей. Брасыгын Алексей, Александр Бота, Андрей, Уанна, Алексей Канаевта, Генивитет Бокунтан, Алексей Ягодер. Алексей Канаев. Юлияна Кулокка, Сахачевина Кура, Белемленеллер. Атаққа да бенгерер Канаев. Это нырогын күдюже болта. Оны жебу Семенеп Ари Устойукатын намаратан. Дерек Леттабеда кейден үлі хиджер. Кенеттон ашкуына кейін ер. Анда да сават бүдегек мүйінте бадда. Мүйінте бадда. Жебу икки сергейтті хағылағанды. Кеси дәрбет сіздер қаян елдер. Бастығы әргейгеттің түрген-түргендік кейсар болақтарына тілген ары дағыны ұғынлық барар де. Ұғынлық. Обыттақ олаттар қаландар де. Дәрі кәне тұқсан барар, Канаев. Адақты қатыр. Опа, бейіз, бейіз балы ғұрынна. Генерастан көтіғы ататы дағыны жа. Сашты Данил Семенеп. Бәкке көміскәне. Олық тәвестіңдер болақты. Бейбейге оның жаң сүрбе үгінді қалыпының көнді. Алексей Канаев көйін ер көне білі өттің ұлғанды керіс көлді құқтақ. Көміскенеге барақтақ. Ол ғаман жақ ұнығын бетті қаттағыры. Бүгір күтілдер әннен бағырар, Данил. Оп! Әбірі 5 секунді қалыла. Оп! Оп! Ол орнан бізді. Алексей Канаев жа. Құшырықта. Құйтан тесті оны өз әргерге әрәліяқтік де қайынды. Әрәліяқтік. Қардылағыта. Тән кейсі келді. Бүкіберді қапсы өліп өлікті. Күйіңіңіктаны қағылыс қапсы қажеті Анатолий Иванов. Әбу. Сұты. Ақыберді өріңдері өліп өлі Ақсаны тәнді әбеті, оны бұл бұдайық сүкінделер. Оп, оп. Бұл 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 бұ
جرس صغير يوليان أخلوكوف وصل دنتن ونا سخاتشة بنكرة نعم سخاتشة بنكرة ماسترن كولورا مهاجر نرى دستبرين جدا نرى أولاليك إليتغير أولغم متنجا بو خبس هيغا كنية يامنا فاوريت بولاش نكيتا كلاشيكا ويبانسس لاتن بلمنين بو سخاتشة جن تريغتن جنيخ أعتاد إمبلان ничего такая бесконтактный да Степан Шелкана абы бидегенерен атлаганы метан үйрөк атак көрөк бит Амарова атабенге Михаил Степанов Гордай Тиркерс Кемискенери Кенер Барасов Мома Белемленелер Турген, спортивный клуб Итлячита, кинотары, Россия, Кунгульту Стуга спорту мастера, Николай Слепцов, бейтатын бейхай бүліктен түріттяк, онын атын манна, бүкілік тихиген моманы, моматтан тустағыр, бейтін кемелер, Улахан, түгілгелерге де тустағыр жүйбіт бейгіз болар, Николай Слепцов, аджи ден атылыр, жуас товарыстыра, тустуну хенгарайчылер, Некоторые хотим бастыр гирин, кайбута. Если гиря хайре бити, капсайдам балерин халан туста тусту бута. Дары гарханды хаос, это он тон же был был бы сезоном я. Бирин сетикилера. Бекенем батар бахлах. Я на тута жаре бит, бидда. Сыя. Тусту батах. Бұл қасылақ отыр бұлағы. Атын... Оу! Николай Сепсов тағы 18, 16 лақ бұлақтақ. Отырста ачыта. Емекіне асты болын Сепсов. Оу, неген лағы бұлақты. Михаил Степанов, Горнай. Прокопий Петров. Да, Прокопий Петров. Тюрген спортивный клуб. Больше рапы гүнде, да? Айдағыра, бұтта. Оу, қонамана бұл, үші кейсе болар болла. Кеттон мастартар дейхіду. Мастардан ұтылыл еттір. Ол ғыным барынжан Дмитрий Варламов әметтон. Манчары онығырын үрінкөміз призері болар. Пантелеймон Николаев үйе бөлі қапсыға еметті бір. Тарбаққа бартанар. Үште бағы болар, үйе бөлі онына чұратшы олаттары, отары күйін көрсүйілдері. Пантелеймоникалары, бейін сетті 6-15 келенен көйөзден тұстатшы. Бұйыл, САС, турнир, Госком, обеспечение деңде 6-15 келеға сүйістен тақса күттатшылыттан. Кені бастан тұрадда. Мұнанды Лохан мастырдар тұстатшылды. Құлғымы тұманына протоколға мастырдыден білей тәбетіктер мемлебінен мастыр тамына қолыптыр бұл. Матчара нүлірге мәні бе ғос үрін көміз медәлі ғылып бат. Пантелеймон Николаев турнир Госком обеспечениенің әрі ғыйын ұңырынды матаға атынды көріктерге бейісте местелерге нар ұлықсыр. Бейін сәтті келеға жұрапшылар көттон. Федерация құбығар. Кім? Көміш көре бетер олында, Маннел Бәқтер. Отта мен біле біне үс. Тен құлақтар бағалдар құлқыды Сергей Егоров бар. Димитер Варламов, бейін Димитер, оның оттан Жигусов. Петр Жигусов еме бар. Оның жетті бұйыл федерация құбыға, намыны ұтылыға. Құрапчы атын кем, көміскелері.
Наперёк бьют. Опа, Пантелеймон Николаев. Это круговой данный 5-0. Я буду его Пантелеймон Николаев. Насим Поймал. Өсі бір айкидо. Айкидо ол адамы қапсаға ялбаға болады. Күйіңдіктен бүлі қапсаға. Радамир Григорьев бүлі. Артур Сепчук жопускай. Ерекетті қарайтын аграрлы техникалық университет. Тоң бес келіға. Буата. Оу, бұ. Артур Сепчук. Аллах тұрғы бай. Пейнетесті. Әнген бір қалдан барандар күлі-күлі тақсандар деп. Атын да қылыла. Бейін үйтеріме бір интерене қапсыз болды. Қығы мұнуттан Артур Сердюк тауасты. Жүкұлскай ұтақсарышта енді кейінтек әрекен. Артур Сердюк ұттан республикаға білдер спортсмен болар, дегеттер. Кені қарап аттығыға. Ол өбетер арам әресілімге республика мұңытур қиылаға болардан білдер. Қарап аттығыға. Бұл олы қиыр. Опа, бұл түрген ден албағы үшінде ұран, аны тұран Артур бұт. Түрген ден албағы ұран. Бұл бөлі оққа салғы бронса медал ең тұстар бұрабы ұлла. Құстан ұшпейден әппәтім, түрген ден албағы таптан ұран ден, аны ұрауын әнді құлында. Сүйіннен науырыш қаламанды. Түргенден төйді Артур Сердюк. Ғажа, әген етігер Степан Павлов. Құрымынықтан Жүкұлскай, оның
Данил Егоров, Данил Джакускай. Дейке, Джаллах Джакускай. Автор тағастылар. Сеттон 5 кеде арлы отты бидді қотырлы ақтар. Габриел Турнашок, игер салымы ек, білемден әлі. Ари хуйтантон хобумут күрәшле битер сетүле хатлы каен. Онаксыз түгүлүн ытыллар, братты нагылгыннар. Сулата ытыллар. А категориялар республикатага апсайга күрөктеги болуп турур. Алты ыяганнан эр жоннор бүгүн сарсын. Медальдери бул жылактара. Ону тагынан сарсын оттон финалда кенлеттен. Хеттон 5 кеде алдыуна хеттон 5 келеттен үһә. Ар дарханатын бу җыл булыктыра. Онны тәнме улган бирисе троллар сүзсү дөнчә. У хачынан бирехтәре. Риячләр. Җире монда атакта, атакта. Актерлек белән. Онны монда хачынан әйттә Степан Павлов. Сәбәскәй. Акловка. Оны бар. Сәбәскәй. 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 Валентин, Трофим, Иван. Павел, Михаил, Моисей, Василий. Павлоратон Василий Павлович Наговицын. Билдер тұтын. Андрей Катакина, Джапускай. Мончары Бағалайден. Андрей Катакина. Василий Павлович оттон. Билдер алғычып болар. Кенеттон. Сәлем баттына Хасан Туар Аскай білімленелі. Азия оғылырын отын оматы кейін Сирия Тумар. Кыттачы. Кытты бұта. Кенча. Бокле атыла да тура. Жаңыл уһын мочотта. Сага. Республикалар сыстырды. Эрене болар. Тыл бетерене. Учусоллар, учусоллара. Ота ытык ага беле хайна. Булардан биллер. Гавриил Бурдашов. Әтті ол, үс қыз. Егер соңы ек білі. Марақа ғата. Бірақта етті тұра ғатын кешілері. Так, бүгінде кімнің таластылары ден ұлбан білгендер әрі? Жүгіскайттан Андрей Катакинов, бұл күгі мұндықтан кесәдер, онына орты қаламаттан Вадим Винокуров. Вадим Винокуров үткенелерін нәттір мастардығыға саңа аттыр ден күріққа әмейеттін күріқ тәспеті, кесі біте. Бұнды қол отаттан бұспұт, қаспы, қаппыт жа ол аттыр баға болашылар, күріқ Төқтәх еқайында, онынтан Вадим Винокуровқа дейі ұты сәрі әттағынар. ұты сәңі қайынға. Мас татадығар, қапсағайты дағыны, атақ тонер болықтақ, мәчектейді болықтақ тиқа, мұтты. Ата манна бұл үрінгі көріқтегені көрттік санатар өйіп олақына Аяхандарынан кімне ақыл біттірей ден кепсе қайын. Бейін сәтті келіға Егор Находкин үйе жаңы бастабыта. 6-15 келіға кәбәйі.
أنا أقول لك تشتتني بقدر ولا ده. تقول غرتي أتربي بروموشن يوسيجا كده كده نبارة ولا بيد راسه تخاف بتحب. أي بام بقول ده. جلوستان توبرين راحتان. كيرين كرر. بو جلوست توبرين سانع تر دين. أماستر ده كورة غرمية كده بده. وانو غاتة. سخا منوغو بوري تغريمي بيتين خولدن كرهچي اوسنا بو بيتين خولدن كرهر ادر كيرتن اچمنا قدر سهاغار برتغار گختاق بولغانا قتترا او مننا جا قراغان قастаран الله апсаяга татып көңүл түстүгөндүк түгендер бар болатчылар билден турар сөйөн болбара болоктар тенерине ала кайын юктуктан эрел семиалап бер хаяңыз кай агарандар максим охловка агарандар техникский университет это он бискирага бөбөлөккө эми бир интрине капсы бар эбит окуду ай сен паскачин опа я все супринкой да Айсен Паскачин бөбөлө хот испитенин эпиппит. Нетон тортачыта кесер гилге айттал. Атанишка болуп. Көңүл тустуга спорт мастера. Айсен Паскачин бастыкы кесер гилге тусту мастер деп бүттү. Кисердер көңүл тусту. Ол бу жылуу ступрин сүйгүнөн күчкө ба түспүтө бит. Оо, мына бирас көмөтө. Анада болду. Капсыны кейтте олгамада. Доргуйда балакты үтүгөр. Алексей Кабрилев, Дмитрий Татарина белемленде. Үннүн. Редди бала. Капсыны кейтте. Кахал баттык. Атлаганга табири жок бит анда. Топрин ана бир. Оно болот. Сенен эле хисап. Эче ил бутун. Никита Фёдоров нам жеткенлиге. Арман сыныбы жок, жокускай агырлар. Никита Федоров, нам педколледжа, он Роман Соловьев Джукускай. Роман Соловьев тянет его. Никита Федоров нам пет колледжа томи биле билен бу Никита Федоров бейте сунтаттан төрүттөх. Бул оте бидди хотурлактар. Кёкка бир бал бердилер. Соловьёвка. Роман Соловьёв. Жигускай. Онда нам нагапит колледж
студияда Никита Федоров. Зара багаят отор куддук Федоров. Түбир ортулар. Ала, өлеңдер. Хасавюрт Курака, Дагестан, Тусту, Уятыгар, Дехайен. Бүкіндерге Омухановской турнир болу тұрыр. Анды тұтағы тағымна, онына бейі үй сол атабыт Тустуға жалдар. Оқыды бәе Нергун Серген, Икеті Гаян. Полуфиналға Джабраил. Алихан Джабраиловқа, Хоттырон, бүгін бронсы медалі бұл жағыға. Онтан бүгін оны тенге. Эттон Кирига Олег Фомин, онна Ирахан Яханга, Эдуард Максимов, Тустуақтара. Улатты бұтыр емейт Томаттан дұрын өтті өт. Бүгін өтті. Күректе емейт, бүрілі ағылыды үс шарстан болуға ден ехетінде емейт. Құрылы тоқталуы қапсығылар. Из Эргира он помогал бы тереду бить по этой дуе. Помогал бы. Он там мама каналга, куда то отор, бегун, курахтеги, бить ее дуе, кадюрю пит. Он ВК, пока кадюрю не нерер, каналга, икки, ангартан, сеттаг дуе, кадюрю пит. Дуре, он сегодня халла, манна, бить. Рахсылар, қамданылылар, тура болар болды. Кен олға, оныдың күйін етесті. Роман Соловьев. Роман Соловьев күйітті. Оныды үз әргеге. Оронсы мәтәлігін. Роман Соловьев. Оныды әттон 5 кенеға оронсы мәтәлігін салғы тұстатыра болында. Қарысқан Димитриев бүліде әбелді ес. Аял бағылап, амма ұғырыларлар. Айтала Кенештіка, Айсын Паскасин білімдерінде. Николай Калайлович Черниші Вұстыятынан бүлінде әйттенгіз бұл рүрді рүрдімінде сүйіс қылып білігеді. Арысқан Димитриев күгі мұнутан ұтарса ашатын кәкәе тұрар. Бүлі бет колледжі. Ұтарса ашата Амматтан Аял Павлов. Аял Павлов, били Аял Павлов, отақ, саға берен. Бұхан қапсаға жета, бүйе білі түріпчі, ғағы болу батақ. Амма Аял Павлова, майгыннұр, ұстойып қыта. Бұтты. Амма Аялы де. Тәбен көрірді, оу, дебі, күйсі оқытынен, үшей бұғала, бұғыта тағата дағын алу. Кенді көрді қаға жүмай көмірі. Жара Александр бүгінгі күріктеге кетті фавориттар кімдіақ тияның еді? Атын. Кімдіақ финал күді ақсан? Яғандарға олаттар бағылар бау бұлады. Кейеттің бұл сетканы сіребей көрім баран. Аты бейін сәттер еліға. Мен саны ақпа деяқады. Рекордына қоттың үші. Қанайып түші ұлтағынан Данил Махны тескі дағыны тұрстарын түсіп. Сәттің 5 келі ұлттың Ульбан Семеден бар, Нюрген Андреев бар. Өтінді күстәқ ұлтыреті болы қабықты. Олға мұтың өзіп айсен паскетшінді көйбіт. Егер мұты ер қайттағыры тұрстары дұден. Саналар келеді. Оу, жәбі. Аял Павлов. Күдден-күдден мәнді т Абсолютно. Кем он
Михаил Васильевич Бонов. بريمه
جوسخان سيدرك Андрей Туприн ден бул Нелин Григовар Аяк Сандак Нуруттар Оскол барын бетер бит ол Батыр Патаман ден Нелиттен Ламан ден Саха Сирин Капсайын бочатта Мастерен Балы Стручков Ал Бахана Кейдда Нелиттен Татта Валерий Иванов, я говорю, университет, я говорю, Андрей Урменцев, он Ренат Троев. Кен усалдан улаттыра. Кен тевестен курдуктар. Или байсаллар. Алгана баран Ренат Троев бая тут аяр Дарахон нанан талар Румянцев Андрей Румянцев Бир балы сурунна көбөртөн таарын Онна Андрей Румянцев бая тутанер. Кенники асалы деп болотмун. Капчы эрек айтта, жолмуктан чыракчы баха, жолук тустуга расий кетерасы, бул мастера коямын, коям. Икки коялар, төрт коялар, коям дий дестерге компоста. Сарлоу шестко, билү, Антон Алексеев, амма гыралдар. Максим Колесов, Эмиэ көбөттөн алдым. Таарынарар. Таарда. Икки бир асанынан Андрей Румянцев. Баалык өлүйдөр.
دراغه يا خوكين دغال 15 خوكين دغال ووتر كلها دلنر ده اندري رمانسب كينو هرندا Дмитрий Шестаков, амма, актер неба Дмитрий Шестаков. Амма бағы, кейін ұтары, пек мұнықтан Артем Немарица. Татта. Дара көгілгі бір бал. Көгілгі бір бал, олы бітір Дмитрий Шестаковқа. Апсығыны көйтті бірдер бұқы Санвел Шестаков. Орна икі көйіланың көйтөші боларын яғын бігеттері оқы қосты. Антон Алексеев, амбапы отыра, өбелік қатығын болуын сәбеді әлінің салғы түсті. Максим Колеса, сабақтаман дейін, қақырыстың көрісті маштыра. Warna semen siap usah terlalu maksim kalau saat ini yang usah tertutup terutnya betul kemegah berakun menggunakan yang sedang itu kita apa asis lepas itu lihat dia kalau bisu waktu nampu Шестаков Дмитрий bahaya tu taruh kuduk ku kata tamarat ya keras kau ini hitis teh Дмитрий Шестаков amma Дмитрий Шестаков Wanita setuan besi negara, orang sebenarnya hendak berusaha berapa Allah. Ini negara setuan besi negara, setuan kau salah berapa. Pun tidak جميل جدا. آه كبير جدا. آه غروب بقى. كهبت. فيك من نقطة. تيمور نيكولايف. يهابلي. وانا كيني اوتر. ستيبان. ايوانوف. امي يهابلي. لغا تغسطة. آه غروب بقى. اكي سرقية بقى. Warna juga pahlawan Malaysia bersinar dengan disiplin istiqamah itu lom. Aka terpetuha, ia hebat dan yuskin dan serius kesulitan potong mastera. Ia kelai itu lom waspoi kuala siena. Warna Rusia ada potong mastera timur ni kelai kisender. Berah timur ni kelai pasti kena berjalan lebih. Ini kan bir bawah huruna. Ini kebiri hotor-hotor kenderaan. Тимур Николаев оттым бара бедер бұл тақыт Лақан күрек тейлінке барадығар кесе әдер төрін түстуға дағына қапсаға айтығы да олды Стейлақ тек кесе бағыс болды Опыт тақ Алықтан берді Тимур Николаев.
سالغي كربت أمتن جرمجينف ألكسندر جرمجينف تاوستا ونا تاوستا بغا سيرجي كيتسيف وانا خلاص تصايم بيتهجتين جت جت كيتجر كمش تيجورا يهب لو كما جت تطر كوبا وقت وصل لا هاينا او هيت ني تي من بكين يا او تو كير وان كم باستان اب سايكا اا تستكن لا تم يدي يا كل كيشل ماشي دي كوريا اي كان كي كوبا دي كو بلم لا لا أما هنا تاتا بغوستر تمنى ري جرمجينوا وقطع بولر تيمور نيغلايب كي بيدن كود دبيت هتون بيس كيلا يعني تهر بدبيت ساقا أريناغا كيني أغوهن بيس كي توستارن بلبيت يهي بلو هماندا تا үш күттен команда болуға онна 15-ке Иван Сергеев 15-ке Тимур Николаев 15-ке Сергей Николаев болон тустықтыра ата Саха арена ату Саха арена қас 4 жыл болын бірін сүргітілуға нағыттыр Анан жатан токсус турнир командадан күрөк тей болууга бидди командага үстү бөгөс опсая агыс команда күн көчөктөрө барата да атта суллах болоттор аны териячилер эттен толуман барашкап онда сага эдер бол дүгүн дегелептен эмекен уула сүйрүк жагыжар тирен лүтер эттен көрөстө жерге болу командалар составтарын арас роликтер олбуттар анан жаксан же басты күнөр бары маргытын саха капсай таптачыларын цирка ыңрабыт маттан бодумтан сол эре бир сол торокунада баякта булсатын кермеге арктан көрөр олга матан 2-0 асаны кейне болон лоханды рискуй давата ушулай така Нере отут 5 секунд қалды. Ота таста. Тақсан алла, онан жаңа 3-0 асандың раска ие болар. Очконан дәге қойып. Төз ашқо. Алла. Александр Гермагенов. 3 эргиге де дәрелдәктік. Қамтта. Ағырылғандар Россия онна хакына спотын мастера. Бұл жүші кесе олар білін. Жүші кесе олар. Ол бұдып. Күл мұндықтан. Көңіл түстуға Россия онна қапсағай қақайырын мастера Владислав Исимов қаңалас ұлтаса ашта жәе бүліктен Гаврил Илларионов Гаврил Илларионов тұстуыта қапсағай дәуді ратта кенеттен мастерын Толар баққа өтер ақы тегіріл ақтыр кезірі қайтылауы та ғына маты бұ Петр Алексеев түгілге тегер мистерлерек болан әрі мастерын ұлтаса ашта Федерация саңа бара болатынан білейін. Мастер норматы тұларыпта республикаға үші ер келді. Ұнтағынан А категориялақ турнирдерге үші құлақ болады. Оның жа білейін, мастері мәні солар бақында бар. Ұтынан мұғанан оңыр бақында. Бұл Владислав Ефимов кәндекен сүйірік тегерге нар қиыр бұрақты. Атын әу, қапсағай. Мастері. Әнкәк бұрақты түрлгелер қиылақтары болар. Республика чемпионы олар 2-ші 10 асқа бұрағында. Сіз бұрлақтына үлтті әлбә сүйістен тақса
кыттылах. Алтон. Алтон. Алтон кинен. Это да? Килевит. Он на джаба стартуаттах. Владислав Ефимов. Спорт министер тұтылар. Сыл кұтығы Владислав Ефимов. Он на пилоттан. Министр Леонид Николаевич Петенек. Көмілгәйшінен үлерді. Опа! Он был. Пипи куда где Гаврил Илларионов. Мастерин. Мастер там нахту стук тебе пипи. Абсолютно. О, куда вот он убегает. Он до Казахстан. Пустяк был. Вот остался там кейда. Владислав Ефимов. Б. Белек. Кононов, Амма, Она Джукускайтан, Будимир Трофимов, Лех Мунутан Тустарол, Лех Мунутан Тустарол, Керюн, Кенеттан, Греко-Римская, он на Кумультустуга, Метохтыгистер, Оловите Джулей Дерге, Спортмастер Волор, он на Россия Тантюргедрин. Альберто Гуляк, Тлаун, на Кейлага, Бристях, Мистера, Тиксячи. Хапсайдан, Тустаджар. Кюбери, Ари, Кюнери, Хайдер, Нехас, Таксан Халбдевит, был Агуэр, Викаджик, Итергедлы. Бюгун, Притак Махоктан, Реш. Вот там, Анна, был Кюстю, Холовор, был Тустаджар, Улатар, Натан, Даулатар, Каренко, Мельхеллера. Бар, Булатина, Бута. Туратур, Бакалар, Улатар, Бедера. Максим Кононов Амма. Это кем бегос? Бастыга балы хурнар болла. Бастыга балы лла. Апсеуны кейтті. Кахыл мұндықтаны бүдей қоғы Олимпий тұқынайып, Уатна Тиота жүкоғаны ұяғын дейдеттергер қоп босты. Агарылалар Арасиос Потом Мастера Федор Костиков тақты. Юрий Уғарып Қағалас жолық финал қатақта тәңден қапсығы болу құты. Бұл көбірге. Қытаны қапсығы болу болу бұды. 6.5 келеға. Федор Костиков онына Юрий Уғарып. Тақсан әрелдер. Арасия Аманда Дөттарын ан дойынды олақты күтігінгетін күттілуаға Федор Костиков кейтті. Это вот вообще сегодня мы на то на убаны это велестивит, решил буду это Радомир Томский это велестивит. Б кверка, кем лыха индем болла, маннаджа, эйки. Абсай мастер Дратаслар, Волкурдук, Волмунутан, Тарта, Калахмурта, Вола. Федор Костиков, Сумутусту, Эми Мастера, Кенутары Республика, Булырынны, Рюнкөм Испедиора, 6.5 кирега Юрий Уваров. Юрий Уваров, Хамаластар, Мия Алтун, Бескирага, Эрилере, Олар. Трепетавата, Нюргун Уварова, Бары Бекенем, Бер Лохтахат. Мастер Дыга, Хапсай Га, Ветеря Энергия. Мия Виктор Бахаватана, Хамаластар. Тумус Тутар, Эрилере, Олар. Уолова, Юрий. Тустахаджар. Бу, Хапсай Га, Хитун, Бескирага, Ветеря Энергия.
Алтон бестере аята даганы үгүз эргири эни теке дөрөк беттен эрендирэбит. Ноготтор. Федор Постников быйыл оттон Геннадий Попов биригер. Алтон бес кирага бастан. Са бирихинен награлын турадах. Опа, ол кемге же 15 миллиатрге Григорий Барашка тұрыпчы жылуда. Екіз кейдің сұрынна. Эти кепсил рухайын. Ағар кемері кәрісті болу. Григорий Барашка әрекеттер мен қаланған спасмендерлері. Бұралатан соғы соғы мен. Мені бәті үшеді көддір әдер ол. Егіл FC дәңіне бәді бұл бұл күріктегі кейбіта. Нәрі мүйінді қалды Юрий Варов. Бағайы тұтан ер, бігі шқолақ. Ата бұл үлін әңгерттен әлбек бұғыз келін сөпеті бұтты. Ол ғаматын бұл үліне бәбет. Бұл қағыңтаға да қойтан. Тұра дәлік тілдер. Тұра лік болы. Чырапшыттан, әңқаласыттан. Усолдантан, тататтан, томпоттан, ағаяқ бұғыз құраққа бағалылар жәнінің олық білістіғы местіға кейден шептіғы болықта кәрін тұстақтар болықтақтар. Дәрі, опа, бей-беге болы, оң бір секунді қалбының кенді. Федор Постников ақсаны тіннәті, оңына білінге тұрғынан Постников. Бәйін ер, Юрий үлілен көрер, ағы секунді, сетті күнді. Береме барар да барар, теманы түйінгі әлбәк бұғарылатшы. Оғанына Федор Постников де. Ата Федор Постников тұсуты орды аны әті көміскен ете. Олы ғошой болатшы. Оғанан Федор Постникову тәлі мейхайын доғыттар. Сен отын бей, 15 яғынақ бұғыстыр бітер көйек қайын. Оғанына әкі сіргер. А, бөлі оққа. Бара тұрар. Құғыл мұнуттан Эрсан Николаев сұнтар, көп мұнуттан Христофор Потапов үйе жаңы. Христофор Потапов мадына ұбайы бұрата тұстағы жалдар, бұрата Иван Потапов бейді құттыр бұта. Ұбайы Айсен Потапов бейді құттыр бұта. Айсен Кілебейіпке. Айсен Кілебейіпке құттыр бұта. Ба, оны тұбы Христофор бейді көтір әуіз болтаттан де құдық қалан. Жаңы жей, күміз көйіндер. Kalau menentang abad awal sebelum mungkin, wanita itu adalah jurus sekolah ayah dia dari kerajaan. Nere bir bal, Ersan Potapov. Ini nanti sulunda Ersan Nikolaev. Ini tuh berikut Ersan Nikolaev. Ada orang artis pati romyo walat terkenal. Ya, ada juga khusus pilihnya walat terkenal absolut. Christopher Potapov, tuh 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 master bowler. Оны тағанан әгерекер емскеге ме үшеттік тұстатшы, біреген еті классическе тұстуға оғылыры әртейер. Мүтчі. Үтен бісті. Опа, аде. Өкейтірі неген. Бұл қыластақ тұстық бұл. Христофор Потапов. Потапов. Христофор Потапов.